Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Kiram, alem ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorir. Ji, yián tó ekkán hóbor, Mongdur hóbor eriya, December 15 tarík, 2021, aziyar hóbor. Te Malaysia zaibálla tará Mowang, ziín niki bekanuni Malaysia zadde manúic, ítarattú 109 zonoré Mongdu Lawaka uore loiyaró zasé, immigration or kanun loiyaró, 5 bosóror dóri ziyól maijjé, endilla ekkán hóbor. Te lambattú lekí de, Malaysia zaibálla buli bekanuni zadde 109 zonoré Lawakar uore loiyaró Arkanor Mongdu tará Rong hoódde hañsarittú, hítararé zasé 5 bosóror dóri ziyól maijjé de yián zasé. Héndilla taráre ziín niki immigration or kanun asé, kanun motafe, 13 lombor, 13 adde lombor zasé, Pouma loiyaré zasé taráre héndilla December 14 tarík, házina 4 baze Mongdu tará Rong ziyán hañsari asé, yiánor mazé zasé taráre héndilla ziyól maijjé de 5 bosóror dóri yián zasé, zana giyé de yián zasé, ukil ekzone hoiyé, Nerendara News Agency asé de íbar mazé hoiyé de eriya hóbor yián. Yá baade ekzonoré zasé 5 bosóror dóri ziyól maijjé de, 13 nombor ek kanun loiyaró maijjé de. Ekzonoré 5 bosóror dóri. Te héndilla aró kanun zasé, héndilla taráre hondilla kanun fit goijjé, haré haré hondilla manúic en hoilé, maiyafuain asé de 57 zon, morotfuain asé de 52 zon. Ítararé ziyól mara giyé hoódde eriya, 109 zon ín. Yá baade morotfuain zibá 52 zon asé, héçe bútore musolman 45 zon, ar fañs zon, baki fañs zon ín zasé Borma, Borma koum ókkol eriya. Toi ar dui zon zasé, héçe asé de Bangladecór manúic en hoór. Te héndilla tará zasé morotfuaindor bútore 52 zon ziín ziyól maijjé, ítarar bútore zasé 45 zon, zasé musolman Rohingya, ar fañs zon Borma, héçe decítta, ar dui zon zasé Bangladecór manúic en hoór. Yá baade asé taráre ziyól ziín maijjé héçe bútore November zasé, ze taráre ziyól maijjé, te hítara zasé giyói de November 29 taríkor mazé binna 4 baze, Aikkafottú hoddúr 20 mail duñre, ziyán niki, Bangla Pounle hoódde zasé, ziyán Bangladecór adde Bormar mazé ziín giyariya, doriya. Te yíanor nam mazé Bangla Pounle. Héçe ekkán zasé Wadi Tuenga Ammi hoiyaré zasé, zibár nam loiyaré ekkán Salebut. Te yíanor mazé manúic dóri faijjé de híin eriya tará. Te ín zasé Malaysia zadde zasé bekanuni héndilla hodún manúic Saleroré tará lob faiyé. Te ítararé zasé dóri loi aiccé de eriya, héçe bútore zasé Borma fañs zon, baade musolman zasé morotfuain 70 zon, maiyafuain 125 zon, gurafuain morotfuain zasé 19 zon, maiyafuain 14 zon. Kulahali 228 zon ziín accíl híin eriya. Te hítararé zasé Busidong Mongdu Bangladec, ta Nansari Dain, héçe bútore zasé tará héçiyar bútoror manúic de yían zani faijjé héndilla ari. Yá baade dóijje de manúic íinoré, ítararé zasé Mongduttú zasé héndilla, Tomburur ikká loiziyaré aijjé de yían zasé, taráre dóijjil de Aikkafor ikká. Kintu aniyaré amottú asé eçé, Mongdur zasé, Tomburur zasé, zaga híkka zasé, taráre héndilla, Mongdu Kayon Cong Resekkeng hoódde héçe taráre thíñcok gorí raikkíl, zaga hínor mazé raikkíl taráre. Te yá baade asé taráre, tarár bútore héndilla boc no fura de fuain, 10 bosóror fuain zasé héndilla kessú 10 bosóror nise ziín fuain asé, ítararé kessú maa bafor hañsé di félaiye en hoiyé. Yá baade 18 bosórottú zasé, 18 bosór no fura de héndilla hodún 90 zon. Taráre zasé gelde haile zasé héndilla taráre moddima goríbolla, Endilla tarare zasé Mongdu, tarare mazé zasé, tarare tuille, tarare sai sai gorer en hoór. Ítarare zasé tahakit gorer. Te endilla aziya zasé endilla fuain zasé 90 zonore tarare mokoddima goríballa buli zasé, tarare mokoddima goríbo né, nogoríbo né, faribó né, nofaribó né, endilla lawakar kanun loi aró, lawakar kanun 13 lombor mazé gole né nogole ikka buli, ikka gorí aró tara íba uggúa sai sai gorer en hoór. Te endilla tara beggúnore zasé Mongduttu endilla zasé, Du Lawaka ziba U Katwe asé, U Katwe hoódde íte zasé, toro loi íte zasé, mani forika di óiyaró, tarare zasé mokoddima gorer en hoódde eriya. Te iín zasé manúic, manúic iín óilde Malaysia zadde bekanuni 228 zon manúic ziín zasé November 29 tarikor mazé dóijje, hítarar hóbor. Te ítarare zasé ziyól diye en hoiyaró hóbor eriya. Ére bútore ekkena gorí mockil ódde fuain hodún ziín 10 bosóror nise asé híinore tara maa bafor hañsé di félaiye en hoór, héçe fuain aró zasé, fuain adde juwan ókkol eriya, 18 bosór no fura de híndilla 90 zon foijjonto tarare aijjó, mani tara sui goríballa, tarare endilla mokoddima goríballa, tara endilla kiyal gorédde. Te yián lawakar kanun loiyaré tara kiyal gorér. Te éçe bútore abar ekkán modu óiye de tara ziín ziyól diye manúic éçe bútore 52 zonor mazé asé morot fuain. Te éçe bútore ar maiyafuain asé 57 zon asé de, ín dhoóñr dhoóñr maiyafuain. Ín 18 bosór oror maiyafuain eriya. Te baki asé yián óilde Mongdur hóbor eriya. Te Rohingya koumor afsosna hóbor. Te hédinna háilla ziba 228 zon dóijje baiya. Te éçe bútore zasé beggún Mongdu Busidongor manúic, yá baade zasé ziín Tandansari Dhaingor hoór, híkkar bud duwa yián, budor mazé ziín asé ín Borma ókkol duwa. Te baki éçe duwa Bangladecor manúic asé, hoiyaró tara beggúnore 5 bosór dóri ziyól diyé de yián ekkán hóbor eriya. Assalamu alaikum.